Abahlali besebenzisana ngenjongo enye. Konke oku bekwenza ngokubhiyozela usuku lukaMadiba phantsi kwesihloko sokuba wenze oko ukwazi ukwenza ngaloo nto unayo. A day like this one is a reminder that our responsibility to develop the country and build it to be what we would like it to be is a constant, ongoing activity. Kukwathe gqolo intswelangqesho kulutsha lwale lokishi yaye bamemelela uphuhliso kwiziseko ekuhlaleni. If we can have abantu abazi-funders or donors who are willing to help in the infrastructure improvement, also that will bring job opportunities in this area. Yeah, so nantso umcelimngeni wethu in the main. Ukanti kuqhutywe nephulo lokucoca ekuhlaleni. Bayazi ukuthi ibaluleke kanjani ukuthi i-nature yethu sihoye kahle. If singayihoyi kahle, masicabange ukuthi lesi sihlahla yizo lezi zikhipha lo moya osiwuphefumulayo. Kwiindaba ze-SABC, ndinguLwando Nomoyi seGqeberha.